Tere sõbrad, tere tulemast Pärnumaale, sest just siia olen ma oma elamuste rännakutega jõudnud. Pärnumaal tuleb ju suvel vähemalt ühe korra ära käia, siin on mõnusad rannaliivad, siin on mõnus suplusvesi ja siin on ka Valgeranna seikluspark. Sõbrad ei läinud ka kaua, juba olen ma kõrgustes, no mitte veel päris tipus, aga Merilin, tasuta ju tegelikult Pärnule väga-väga lähedal, see on ülimalt mugav tulla. Jaa, et me kindlasti mugavam, kui mul praegu ronida. Võib ka nii öelda, et Valgeranna seikluspark on Pärnust 9 kilomeetri kaugusel ja meie juurde saab tulla Pärnust siis jalgrattaga, kõige sportlikum viis, bussiga või ka autoga. Ja te olete ikka päris pikalt pesitsenud siin ju? Jaa, et see suvi on meil juba 15. aasta, et wow. Pikalt tegutsenud. Ja nüüd esimene küsimus kohe, mis inimestel pähe tuleb, et aga ei hakka mina võibolla sinna seiklusparki minema, mina ei oska ju ronida, et keda te ootate siia, kas peab enne paroff olema, või ikka tulla? Jaa, põhimõtteliselt seiklusparki saavad tulla need, kellel juba jalad kannavad ja nii vanad, kellel veel jalad kannavad, ehk siis igas vanuses inimesed. Ja ei pea üldse muretsema, kui eelnev kogemus puudub, et meil on siin suuke õpperada. Ja kus minagi praegu olen tegelikult õpperaal on, jah. Just. Ja kõik reeglid näidatakse ette ja kõrvalinstruktor siis jälgib ja veendub, et ronija saab kõigest ilusti aru. Kui õpperada on edukalt ronitud, siis võib minna järgnevatele radadele. Kui olulist rolli mängib kehakaal ja pikkus? Kaalupiirangud meil otsilt ei ole, et need trossid kannatavad kuni 1,5 tonni, aga varustuse mõistes siis isegi üle 100-kilosed inimesed võivad siia ronima tulla. Ja pikkuse poolest on siis niimoodi, et kuna meil on erineva kõrguse ja raskusega rajad, siis sõltuvalt sinu pikkusest sa validki selle, mis sulle sobib. Et laste ja lapsed lähevad lasteparki, kui on 1,15 m pikk, saab teha kolm esimest rada ja kui on 1,40 m, siis juba kõik 6 rada vallutada. Oh jumal, ja need kõrgused lähevad ikka sõbrad päris kõrgele. Jaa, et sellest aastast alates on Valgerannas Eesti kõige kõrgem seiklusrada. 13 meetri kõrgusel on terve rada ehitatud ja madalamad rajad on siis, nagu sinagi oled siin, 1,5 meetri peal. Järge muretsege teie, kes te võibolla ronida ei taa. Siin on väga mõnusad lesilad olemas, saate jäätest limpsida, limonaadi juua, kohvi juua võibolla ja vaadata siis, kuidas teie sõbrade lähedsed üleval jõu ja ilunumbrid teevad. Väga äge! Ja tegelikult tega sõbrad, kes ikkagi üles minna ei taha, ei üldse ei peagi, et maa peal saab ka discgolfi mängida ja siis on teil üks kaarde ja siin oleme sellest ka kohe lähemalt, aga ma saan aru, et tegelikult kogu peresi tootate. Jaa, et tõesti, kui poots ei taha minna, siis maapinnal on võimalik mängida discgolfi. Et me pakume discgolfi ABC koolitusi, ketlarendid saab ka meie käest ja Valgeranna on väga kaunis 8-korviline rada, et mida tulles mängima koos perega või sünnipäevagruppidega või meeskonnüritustega või kas võigi sõpruskonnaga. Et kõik sugu tegevusi. Te olete loonud ka aarete mängu, aarete kaardis spetsiaalselt. Jaa, et mida mõtse käib? See käib siis niimoodi, et te saate kätte selle perekonnaga või sõpradega selle kaardi. Te peate üles leidma siis metsa alla peidetud erinevad punktid. Igas punktis tuleb lahendada mõistatus ja ülesanne ning mängu lõppedes te saate teada numbri kombinatsiooni, mille kavada aardekirst. Ma olen siin! Hei, kõrgemal! Siin olen sõbrad! Ma olen kuuendal, ehk siis kõige vingemal ja kõige vängemal rajal. Minu jalge all on tervelt 13 meetrit. See tähendab seda, et minu silmade kõrgusel on kõrgem kui 14,5 meetrit. Ja see nüüd on siis siin Valgeranna seikluspargis kõige värskem rada. Ja et siia jõuda, kus mina olen selle platformi peale, siis tuleb sealt poolt tulla. 15 erinevat takistust tuleb teile läbida. Aga te mõtlete kindlasti, et kuidas ma nüüd siit alla saan. Mina väike vaeseke, kes kardab ju kõrgust ja lõdiseb siin üleval nagu aavaleht. No tegelikult päris aavalehe moodi tunne ei ole, aga kardan kõrgust küll. Siin on siis selline rakend, ehk siis ma hüppan siit alla. Ühesõnaga ma päris niisama ikka siit sõbrad alla hüppa. Selle nimi on vabalangemishüppe. Oota nüüd. See konstruktsioon siis peaks olema see, et kui ma hakkan siit langema, ta võtab vist kohe mind kinni. Ja ma ikkagi tagumiku peale praasatan. Aga kui ma praasatan tagumiku peale, no siis elu oli ilus. See ei ole normaalne. Kõige hullem ongi see äratuuke moment tegelikult, et kui sellest üle saab, siis edasi on juba lihtne.
Oh jaa, lihtne, aga tegelikult ega see, jaa, te vist kuulsite mu karjatusest ka, et see oli ikka aus. Ja ma praegu ei mänginud, sõbrad, aga ma natukene vedasin teid ninapidi küll. Ainu, sellepärast, et see platform, kuhu ma üles läksin, mina nii kõva mees ikkagi ei ole, et ma oleksin selle kuuenda raja kõik otsast lõpul läbi teinud. Ma läksin siit samast redelist üles, mis ka tegelikult on omamoodi ikkagi minusuguse väljakutse, sest et see kuues rada peabki olema väljakutse ju. Jaa, et see ongi kõige kõrgem, kõige raskem, kõige pikem, aga samas, kui tõesti ei jaksa seda rada läbi teha, siis on võimalus ainult ka seda vabalangemishüpet sooritada. Mida ma just praegu tegin, mis on tuli äge. Jaa, et siis lihtsalt ronid siit üles redelist ja hüppad alle. Aga nüüd oletame, et ma oleks hakkanud ikkagi tulema sealt algusest, on ju. Ja ma jään kuskil toppama, no tõesti, no irm on nii suur või ma ei tea, libastuna. Seda muidugi kart, ma ei peata nüüd alla pransatada, igal pool saad kinni nende tugevate rihmade asjadega. Aga siis te tulete appi ja aitate mind alla kuskil. Jah, tõepoolest siin metsaal siis on instruktorid, kes jälgivad. Kui keegi abi vajab, siis tuleme aitame. Juhendame alt, kui alt ei piisa, siis tuleme ka puu otsa järgi ja laseme köiega alla. Aga lisaks siis sellest aastast on võimalik broneerida ka personaalinstruktor. Et näiteks tuled kas üksi või oma pere või sõpradega ja tulebki kogenud inimene sinuga kaasa, kes kõik trikid ja nipid ette näitab ja pushib sind läbi sellest rajast. Üli tubli. No nii. Nagu näed, siis käed veel päris jõuad natukene. Omalt poolt tänu tähaks sulle ja Topsi komme. Ja siis ole anna need Jukkule ja Madile ja kedasi, kes olid siis need 11 aastased ülimalt julged tublid. Mina nii tubli ei olnud. Aga ma luban, et tulen kindlasti tagasi ühel päevas, aga mina niukseks. Ja järgmine kord tule kindlasti ja tule kindlasti meie öronimisele. Pimedas. Ja traditsiooniliselt augustikuus lisainfo kodulehel. Ja lisaks siis, kui sul on sõpradel, tuttavatel lapsi, kes tahavad laagrisse tulla, siis kõiki neid tegevusi, mis siin eelnevalt mainitud sai, viima oma suvelaagrites ka läbi. Nii et tasub tulla. Tasub tulla ja proovige siis kuues rada. Te kõtlete ka tunne mulle praegu ikkagi, et ma sealt üle alla hüppasin, kuigi see oli sel hetkel. Vau! Wow! Tulge, Valgeranna sekkuspaik võtta.